Helo, shwmai, Dr Gethin Matthews yma I siarad am fy erthygl newydd I Gylchgrawn Gwerddon. Cythryblus a thrychinebus, Gwrthryfel y Pasg 1916 ar Wasg Gymreig. A beth mae'r erthygl yma yn neud yw edrych ar beth oedd y Cymru yn meddwl am Gwrthryfel y Pasg yn nilyn 1916 ar yr adeg oedd yn digwydd. A beth sy'n diddorol yw edrych ar sut oedden nhw ddim yn deall beth yn union oedd yn digwydd, beth oedd pwysigrwydd y digwyddiad. Hynny yw, ni'n gallu edrych nôl ac yn gweld pa mor bwysig yw hwn, pa mor tyngedfennol yw'r digwyddiad yma, ond ar y pryd, oedd y Cymru dim yn deall beth oedd yn digwydd, dim yn cydymdeimlo gyda beth oedd yn digwydd. A cyn ni'n gweld fan hyn, Michael Edwards yn sgwennu yn y disgedydd yn Mehefin 1916, Cythryblus a thrychinebus, dyna beth sy'n rhoi y teitl i'r fy erthygl I. Ond mae'n erthygl I fan hyn yn dangos sut oedd deallusion Cymru jyst dim yn deall beth oedd yn digwydd, a fi'n awgrymu mae dau beth yn benodol sydd yn effeithio ar sut maen nhw'n deall beth sy'n digwydd yn nilyn yn 1916. Ac yn gynta, yr Almaen. Mae'n Edwards yn sôn fan hyn bod gwrthryfelwyr wedi codi baner gwrthryfel yn erbyn Prydain Fawr gyda chymorth yr Almaen. A mae hwnna yn dangos ar y pryd y peth pwysicaf oedd y ryfel yn erbyn yr Almaen. A felly oedd popeth yn digwydd yn y byd yn cael ei deall yn nghyd-destun hynny. A felly oedd, beth oedd y Kaiser yn cael ei weld yn y digwyddiad fan hyn, oedd y Kaiser yn cael y bai am gwthio beth oedd wedi digwydd yn Iwerddon. A felly, Roger Casement, of course, yn ceisio dod â arfau I cynorthwyo y gwrthryfelwyr, a hwnna'n cael ei weld fel tystiolaeth o ymyrraeth y Kaiser yn y digwyddiadau. A'r peth arall oedd y Cymru ddim yn gallu osgoi ar y pryd oedd eu syniadau nhw am yr ymerodraeth. Ac roedd y deallusion I gyd bron y bod yng Nghymru yn 1916 yn cymryd yn ganiataol bod yr ymerodraeth Brydeinig yn rhywbeth llesol, rhywbeth manteisiol I Gymru ac I Iwerddon. A ni gyda yr enghraifft fan hyn O.M. Edwards yn gweud tylwth o genhedloedd ryddion yw'r ymerodraeth Brydeinig ac yn sôn amdano fe fel undeb cariadus. A felly oedd e dim yn gwneud synwyr i'r Cymru ym 1916 a roedd e ddim yn gallu deall pam bydde Iwerddon eisiau torri I ffwrdd o'r undeb cariadus yma. Wel, gobeithio byddwch chi'n mwynhau darllen yr erthygl ac yn gweld yr holl tystiolaeth sydd gyda fi o 1916 sy'n cefnogi yr hyn fi'n newydd crynhoi.